Makaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadray aw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngen. Paglinglingayan kapayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kaano nga'y ama i-deliver ti baboy ama parte, Tony, lakay? Diyak pa'y sigurado ba kay? Ay nawaw, apay adi ka sigurado? Di mo ayak kinasarita ni tatawal daw. Mapanak to iti ayan na inton madamdama. Di ka kadiaga, purata na sa papay mo. May mayatan jay nasapangam tay maladaw. Siga nga, inimbita mo, tikabsat kin gagayem mo. Nalpasan idi pa'y may sangal daw. Sigurado ka Siyempre Amangan mo no pinilim man ang tinimbitam. Mangrugi ka man ako nakon. Mapankakit din iti ayanda tatawal daw. Ibagam ta i-deliver da adagos ti baboy ta nabayadan mo't tenday jay. Agtugaw kayo, Ante Anseng. Naimbag man ta nakaumay kayo. Ay katuan abalasang ko. Paskan ko naman. Nay, kasladyak makita ni Nardo akabsat mo. Ha? Amuda ka day nga agpapaskan kayo ita. Ay kwa, wanante. Inbagak mo't kadakwada. Apay nga rod nga awan da makitak. Saan nga min nga iti ayanda tinagnaak itay, tanag shortcutak. Ay kwa, amangan numala daw dalaeng. Wano saan? Busy da, kat di da makaumay. Saan mo takas jay ni Nardo? Uray bise no napatag nga okasyon kat umay day jay. Awan mo't titext na kanya, kante. Saan man namin aday ta ti pagsaritaan tayo? Awan amok may papan iti day ta abanag. Umay dalatan, umay da. Awan mo't kat mangiparpare. Si kaman laangan ti saludsudag, tunay. May papanitan niya, Ante Anseng. Amo ka di Danardo ngagpapaskan kayo ita. Imbaga kanuman ni Jula kadakwada. Agdua-dua akman iti asawam. Apay mo tante? Amangan mat no agul-ulbod laang daychay. Sipud pay ide, kat ibain na ngamin ni Nardo akabsat na. Gaputan na kurapay ni Nardo, kastamot tan, taramidan na. Mamuantayin tunong nagulbud da siya Julan tay. Ayun gayam, alain nyo ti karningin subot ko para kadakwada. Itagasyon to ijabalay da. Naimbagla pang ramananda. Ay katun na. Di yun lang ipakpakita kan bakit ko antay. Ang mga nagungot day jay. Apay nga inikam ita. Kunanan tumarin kanyak. Nagpapaskan samot dama ng Jula, Nardo lakay. Ha? Nakadamaga mo, bakay? Ado ti tao ijay balay da itay lima basak. Aya? Wen, nakita nakmat ni manang mo, ngumawan mo't ibagbaga na kanya. Ay nawaw. Awan lang tiks na kanya, bakay? Wen no, saan tayo nga imbitado? Siguro Sa bagay, sipud pa'y ngamin ide, kat kasta ni manang mo kada tayo. Nilakay namot akanayon ti mangyayab no kasta nga adda okasyon ije balay da. Di pa alilatan, bakay? Wanan ay, nasakit itirik na. Ngamanya ngay nga rod no isumot ti pagragsakan na. Pasensyakan, bakay? Nakurapayak ngamin nakabsat na. Iso kasta. Aging gayta, kat ibain naklaunay. Kurang laangan kat ilibak na kapsat na. Nga masapul yun, tay. Indagas ko lang ti karni apara kada kayaw kaanakan. Ha? Karneng? Nagapunti karneng? Di mo amaw ang nagpapaskan damanang mau. Neng? Diyak amuti may papan iti dahi tanteng. Kunak tupay, agul ulbod da di akabsat mo. Naimbag pa'y ni Tony nga asawa na, mapanunot na ti mangisupot iti ramanan nyo. Ngam di kabsat mo ay na, jak maawatan ti ugali na. Di ba alilatan anteng? Nalpas mo teng. Nakurapay kami lang aming. Ang mga noda dagiti bak ng agayem ni Manang. Isosan kami nga imbitado.
Saan ang nasaya at nga ibain na ka, gaputan na kurapay kala nga kabsat na. Saan ang maiparbang tikas na nga aramid na? May met kit ditikas na yan, day. Yung timapanag ijay kat ilibak na kabsat na. Oo na yan, ni Manang Jula. Lakay, nagapon ti karne. Nubak na siguro. Di naktibayin ti kabsat ka. Ay nawaw, itayak pa'y nga agsa sa ulakay. Apay adi ka sumungbat. Anya manan ay ti pampanunutam. Neng, hadakam gaya man ba kay? Itay pa'y nagapon ti karne ko na. Kadama ng Jula. Pudno tinako na. Nagpapaskin ta ba kay? Apay ka no. Dahil tatidya akong sinaludsod ka na ante anseng. Mading amin tirik na. Hindi na amwa ka nagpapaskin ta. Kitsan tayong imbitado. Kalain ko nga iba ka nga okay laang. Nasakit ti kaong gak ba kay? Ay nalakay, di mon panunutan ti may papan iti day taabanag. Adan tulat na. Saan nga agnanayon kat nakurapay tayong. Nagapuan niyo, antay. Si kamagayam, Jula. At dalain lakad ko apapelays. Si kangay. Ay kwa, adala na pan ko ginatang, antay. Aywan. Saan mo't gayam nga amuti kabsat mo ang nagpapaskan kayo idinapalabas alawas? Ay nawaw, ninardula ka na yun ng tibagbagayo, ante anseng. Wan saan anasaya at tikasta at ratong kankwana. No si bibiyag kumapay dagiti dadakkelyaw, sigurado adida magustuhan tikasta nga aramid mo. Ay na, nabayagan apin mo sa idananang kantatang ante. Daytoy tilaglagi pa ang kaanakan. Oray na kurapay ni Nardaw, kabsat mo lataday jay. Dumteng to ti aldaw, akasapula met ti kabsat mo. Ti aldaw, akasapulak ti tulong na? Na, agkatawa ka pa'y lang. Kasanumot ngamin ante, makapakatawa dagiti saw-sawang yo. Aduman ka tila ako manateng nardaw. Bunga dagiti mula may manaw. Gumatak man iti utong kan okrading ko. Sagay sa kilo manaw. Wen, kan pitsay pa'y gayam. Ay na, agyaman naklaw na manaw. Naksayan maglang tila ako may. Inton sumaruno, dito ito maran ti pagkatangak. Kamamok nga dagam display yung anatan. Hindi pa'y napalabas ang lawas anang rugi kami manaw. Barak namin ti sigot apang ilaklakwan may. Wan gayam, api ati kayo may nagpapasyon kami. Di mimot amo nagpapaskin kayo manaw. Ay nawa, saan nga imbaga ni manang mukin ka? Okay lang matkid di manaw. Di bali tanaramanan mi lang. Una yun, ni manang mo. Ay nawaw, nangalaam itinatang si Katone. Ginatang ko iti kapsat mo. Naa, apay agim matang kapay lang itinatang kat adumot ti karne iti ref tayo. Naumak iti karniya ka na yun. Ay unay kan, intun kwan, di mo man maibus daytan. Sayang laang ti kwarta. Agkalma ka lang ka di. Kabailak nga ibusan ti ginatang ko. Yadag duma, itid ko gananang. Ay na, dayta kat ti jak kayat ken Katone. Ti ilagat gatangam. Tulong kumatin iti kapsat mo Di mo lang arudon ida inimbita iti nagpapaskan tayo. Di mo pa'y kayat agumatang akitila ako da. Anya aklase ka akabsat. Mangibabain nga ruday jay anardo. Gaputan na kurapay iti kapsat mo, ibain mo matay. Napatpatigpaygan ka dagiti bak ng agagayam mo. Ngam iti mismo kapsat mo. Ni Clea nga doon na ba kay? Adda trabaho na italakay. Eh nawa, kuna mano day off na ita. Day off na kuma, ngam imawag ti boss na. Adda ka no report nga aramidan da. Day tala ang nagpaisaw. Aywan gayam, urayom ka no ti order na asufa. Ha? Sopa? Awan, adda ka no umay mangi-deliver inton madamdama. So, paigit ni Dayta paggastusan na. Day tamot ti kayat na lakay. Uray saanan ko nakngam ipilit naman. Dakilang tinaitulong ti anak tabakay. Wan nga rod lakay. Sipod na kagradwar, trabaho matan ti sinangsango na.
Impatarimaan na pa'y tibalay tayo. Agkape kayo pa'y, Ante Ansing. Ay, hagyaman akdo na balasang ka. Anyang aminan ti gagarayo, Ante? Awan mo't kit, day. Kaya't kula ang ti makiis-istoryakan ka. Dakil ti nagbaliwan ti biyagyo, Sipod nagturpos ti apaw. Unanti, tunggal ag sweldo ni Clea idi kat igatang na iti materyales. Amo na nga may no kasano nga ibain ni Auntie na Jula ti amana. Naimbag ko na Auntie, tainggad na lata tinagadal oray kasdi ni Auntie na. Siyempre, adara paap na para iti pamilya na. Amo na tirigat yaw adadakil na. Iso akas ta. Katita, saan kayo matan nga agregregat? At dapay yung negosyo yaw. Nakasaritam ka di ti supplier tayo tunay. Agsingsingir da nga rudan bakay. Ay nawaw, narigat mo't akasarsarita day di tao. Imbagak lang arudan nga aguray pay. Kasapulan na kanong arud di kwarta. Amo na ka day, anabangkrap ta? Amo na Mutlagayam. Isukit di may sama kagabo. Amo na anabangkrap ti negosyo ta. Isong agsingsingiran, tamabutang no saan ta makabayad. Aha, saan mo't makaaw-awat day di tao? Un-unaan ta kumapay abayadan ti utang ta iti bangko. Tano saan amabayadan day jay? Kasanulangan nga iti balay. Ay, jak amon bakit? Nagado pang panunutag. Awanan Awanan ti pag naudan tayo no saan tayo ang makabayad. Laglagi pam anay collateral ti balay. Imbes nga agungat ka, tulungan na kiting agpanunot iti solusyon. Ay nawaw ka. Saan kayo matan nga agluklukat, Jula? Awanan ata in give up min ti negosyo may Ante Anseng. Ay nawaw, apay ngay. Kasanaw kat na bankrupt mo't nga rudan ante. Anya? Awanan tinamnamaan mi a pangalaan mi iti kwarta. Nautangan kami pa yan. Kasano nga rodan day tangay? Ay, di mi nga rud amo ante. Sapay adda utang mi iti bangko. No saan kami ang makabayad? Alaan dan ti balay may. No kasta, naikulateral pa'y gayam, tibalayaw? Ay, wan, Ante Anseng. Ay, una yan nagasat mo, balasang ko. Kasla nagsinukat kayo matan iti kabsat mo. Si kamutan ti agparparikaw iti kwarta ita. Kaasimag gayam dama ng Jula ita. Ay nawaw, apay mat ana ibagam ti kasta na kay. Una, tanabangkrap ka no mo tinegosyo da. Inlunda ka no mo ti balay da. Anya? No saan da makabayad? Kat alain ti bangko di balay da. No kasta, agrigrigat dangarudan ni ita. Wan, bakit? Kasaritam ti anak ta, ang mga noad da maitulong na, uray basit laang noad da. Kababayin mo ting Clea. Isulaang mati mabalin at tumulong ka daan tina, ta isula ka nga rod da kwartana. Uray manulaang naimbaglaan na yunan da. Si Kantuman ti makisarita kin kwa na bakay. Ala, siya akong ti makisarita lakay. Kumusta kayo, Manang Jula? Ay nawaw, anyat aramidam dito'y balay, Nardo. Nadamag ko tinapasama kata kayo. Kat amok amabaing kayong agkid daw iti tulong kata kameng. Ay nawaw, anya kumaitakin ka no adda parikot may? Kaya't miti tumulong manang. Basit laang. Ngam tinapatag kat makatulong kameng. Ha, No kaya't yaw, at dati kwarta ang may pabulod meng. sigurado ka? Uy! At basit ornong meng. Kanya dagduma. Naggapo iti kanakam. Tay sumot ti adda na talgid ang trabaho na. Ay kwa, alaman nga rod. Pabuludan da kami pa'y. Sana bali tayin inutan minto abayadan. Mapan kayo ito'y jebalain ton sa bato manang. Alain nyo ti kwarta. Kat makipangan kay mulaangan takasangay ti kanakam. Naimbagpay ti kapsat mo nga ipain mula una ide. Ay, di mo man ipalagip day Tony. Dagiti babak nang agagayim mo nga Awan damot ten itatag kasapulan ka. Ay nawaw, di mon ipalagip kunak lang arudan. Ipalagip ko laang bareng makarik na ka. Ay, naamiris kon dagiti biddot ko. Iso apang asim, tadi mon ipalagip.
Nasakitan ti ulok amang panpanunot kadagita abiddot ko lakay. Awan pa'y da Jula. Maladaw ta ka na, unteng. Anya dyan na ibaga ni Dona kanya kitay. Pautangan nyo ida. Unanteng, kasi damay. Ay katwan na. Mayat day ta kaanakan. Tapno saan nga laan ti bangko ti balay da. Iso na laang, ta kurang ti kwarta may pabulot, meng. Okay laang. Naimbag lang at danayunan da. At damot siguro da duma pagbulutan da. Sapay la ko, manteng. Kasi damay mo bilang laang niya. Napasamak siguro ti kasta. Tapno maamiris na dagiti biddot na. Kan tapno di na kan ibain akabsat na. Oh, makitam day ta apanagayat ti kabsat mo kan ka, Jula. Ay, uwan nga rod ante. Jak ko maawatan ti kwarta nga ipabulod da, ngam no choice ante. Masapul nga agbayad kami. Dagiti nga'y gagayim mo abak nang. Ay, awan ka no nga rod maipabulod da, ante anseng. Anya nga'y ita, ti kabsat mo nga ibain mo launay ide titimulong kan ka ita. Uwan nga rod ante. Sapay la kumata maapresyar mo rayta. Saan nga amin akabsat kat kaskin ni ating mo. Jay daduma, no naupay dan, awanen bibiyang dakan ka. Banag apagyamanak launay ante. Ngamin, nasaya at latta ti kabsat ko nga oray saan anasaya at ti inaramid ko kenkwanay ti kalabas. Gaputa mo na adagiti agkakabsat, katrumbang lang agtitinulong. Saan kat nga aggiinnapal, wano agpipin na sakit. Ay, nawaw! Kas agkakapsat, saan tayo kuma nga ag-iinnapal? Saan tayo nga iruruman ti tunggal maysa? Agtitinulong tay kitdi ta isu ti pagayatan ti apo anamarswa. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.